Билигин биһиги Эркээйи эргиирэ бырагыраама туһунан кэпсэтиибитин салгыыбыт. Эркээйи эргиирэ бырагыраама сүрүннээччитэ, республикатааҕы Юные Якутяне ресурснай киин үлэһитэ Геннадий Охлопков биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Дьэ бу программа туһунан баһылык кэпсээн хаҕала оҕо уонна ыччат сайдыытыгар аналлаах программа туһунан кимнээх кытталларый, хаһааҥҥыттан саҕаланарый? Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министерствотын көҕүлээһининэн икки сыл бу программаны суруйан түмүктээтибит уонна номнуо билигин дьэ хайдах олоххо ыпсыахтааҕый диэн ханнык хардыыларынан бу биһиги үөрэх тэрилтэлэригэр киллэрэн барыахтаахпытый диэн балай даҕаны толкуйдуу, ырыта, ол быыһыгар кыратык ханааргыы олоробут. Тоҕо диэтэр бу РКР гиирэ программа оҕо сайдар эйгэтин тэрийиигэ анаммыт оннук сыаллаах-соруктаах биһиги көрөөччүлэрбит өйдүүр буолуохтаахтар тоҕуһуон сылларга тоҕуһуон түөккэ биһиги дьоммут ити национальнай оскуоланы саҥардан сайыннарыы концепциятын сэргэ эркээйи диэн программаны олоххо киллэрэннэр бу биһиги норуоттарбыт культураларыгар төрүт үгэстэригэр обучайдарыгар олоҕуран дьэ бу оҕону иитии программата быһыытынан үлэлээн кэлбитэ онтон билигин дьэ саҥа сыаллаан соруктаан билиҥҥи аныгы кэмҥэ сөп түбэһиннэрэммит бу оҕо сайдар эйгэтин тэрийии диэҥҥэ болҕомто уураммыт үлэни-хамнаһы тэрийэннэрэбит. Ол аата биһиги иитии диэн өйдөбүлтэн арыый тэйэммит, сайдар эйгэни тэрийии диэн термини туттаммыт оннук хайысхалаахтык бу үлэлээн эрэбит. Үлэлээн эрэҕит. Ото бу манна кимнээх кытталларый? Бу программа буллаҕына оттон балай даҕаны киэҥ далааһыннаах диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэр оҕо төрүөн инниттэн 24 сааһыгар диэри биһиги бу үлэни сэргэ тутаммыт тэрийиэхтээхпит диэн маныаха оттон бу дьиэ кэргэн аан бастаан биллэн турар бастакы сүһүөх онтон оҕо саадтара сүрүн оскуолаларбыт эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ орто үрдүк үөрэхтэр уонна буоллаҕына ыччат түмсүүлэрэ бары дьэ кыттыһаммыт бу сайдар эйгэни тэрийиигэ үлэлиэхтээхпит. Маны буоллаҕына оттон аҥардастыы бу көстөр өттө, тэрээһин өрөттө тас эйгэ диэн буолбакка биһиги ис өттүгэр өтөн киирэммит бу оҕо айылҕаттан кыаҕын, кини генетическэй дьэ бу дааннайдарын ону сөптөөх күлүүстэри таламмыт дьэ бу кинини арыйан, потенциалын арыйаммыт, талаанын арыйаммыт үлэни-хамнаһы тэрийиэхтээхпит. Сөп. Хаарыскаҕа биир сүрдээх үчүгэй көрөн аастыбыт эксперттэр кимнээҕий? Бу үлэни хамнаһыттан биһиги убаастыыр киһибит билиҥҥитэ норуот депутата, педагогическай наука доктора, профессор Федосия Васильевна Габышева салалталаах айар бөлөх үлэлээтэ. Манныттан биһиги республикабытыгар номнуо суоллаах-иистээх бэйэлэрин хайысхаларынан балайдаан ыйааһыннаах учуонайдар, практиктар, бөдөҥ салайааччылар киирэн үлэлээтилэр. Уопсайа 15 киһи буоламмыт бу программаны оҥорон бүтэрэн, билигин дьэ бу дьоммутугар, сэргэбитигэр тирэх буоллун, көмө буоллун диэммит олоххо киллэрээри сылдьабыт. Уонна чөбө маннык методическай анал көмө пособиелар оҥорор эбиккит ол туһунан баһаалыста. Билигин булланы бу министерство быһаарыытынан муус устар маҥнайгы күнүгэр диэри биһиги улуустарбытыттан этиилэри күүтэбит. Дьэ манна пилотнай площадка быһыытынан ханнык оскуола, ханнык оҕо саада, ханнык эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ уонна орто анал үөрэхтэр баҕаларын, интэриэстэрин, кыахтарын уонна баҕар бу хайысхаҕа номнуо үлэлии олорор буолуохтарын сөп. Бу маны дьэ биһиги көрөн сыныйан бу этии киирдэҕинэ муус устар 15 күнүгэр диэри пилотнай площадкалар диэни талыахтаахпыт. Уопсайа республикабытын тоҕус зонаҕа араараммыт бу түөрт үөрэх таһымынан биһиги дьэ бу пилотнай площадкалары быһаардахпытына ол онно утумнаах утумнаахтык дьэ үлэҕэ киллэриини хаҕылыахтаах туота апробация диэн биһиги аттыыбыт. Этиини ханна киллэрэлэр, ханна ыыталларый, туох эмэ аадырыс баар дуу? Оттон биһиги анал хоруктары бу улуустарга үөрэх салалтатыгар ыытан олоробут. Онон биһиги электроннай почтабытыгар, онно биһиги оттон түлүпүөммүтүгэр эрийэн кэлиэхтээхтэр. Онон интэриэстээх дьон баар буоллахтарына биһиэхэ эмиэ таҕыстыннар диэн биһиги этиэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэр оттон бу аҥардастыы үһэр өттүттэн биһиги аҥардастыы биһиги этэрбит барыта сөп диэн буолбатах. Биһиги де бу үлэлии олорор социальнай практикалары буоллун, бастыҥ рабочай программалары буоллун, де бу оҕо сайдар эйгэтигэр туһаламмыт үлэни-хамнаһы түмэммит, иилэммит, баҕар кинилэртэн даҕаны сүбэлэттэрэммит де бу балысханнаах улахан үлэни тэрийиэхтээхпит диэн тэрийиэхтээххит диэн уонна бу чубай педагогтарга игинэн аллаах квалификацияны үрдэтэргэ аналлаах курстары эмиэ ыытар эбиккит. Биллэн турар, манна бу программаны улууска ыыттыбыт даҕаны, оскуолаҕа тиийдэ даҕаны үлэлээн киирэн барар диэн буолбатах. Сүрүн дьоммут биһиги педагогтарбыт, бу үөрэх тэрилтэлэрин салайааччылара, кинилэргэ аналлаах үөрэх сайдыытын уонна идэни үрдэтэр институт көмөтүнэн дьэ учууталларга, педагогтарга аналлаах анал курстары, семинардары тэрийэн номнуо хаҕалаатыбыт. Онон билигин бу пилотнай үөрэх тэрилтэлэр тэрилиннэхтэринэ дьэ утумнаахтык бу тоҕус зонабытынан дьэ ыкса хас биирдии бу үөрэх үлэһиттэрин идэлэрин үрдэтэн дьэ бу программаны хайдах ньыманан, хайдах подходунан, хайдах дьэ бу хатабылбытынан маны олоххо киллэриэхтээхпитин дьүүллэһиэхтээхпит уонна үөрэх хитимин тэрийиэхтээхпит. Ото бу аата даҕаны үчүгэй эркээйи эргиирэ диэн хайдар ити аатын суолун өссө төгүл быһааран тураҥын уонна биһиги бу көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл ыҥырыы курдук этэрҥэ эбит буолла. Оттон манна биһиги балай даҕаны өр толкуйдаабыппыт, араас санааны миэстибиппит, тоҕо эргиирэ диир буоллахха, бу эппитим курдук 24 сааһыгар диэри биһиги бу эдэр киһи дьиэ кэргэн тэринэн, бэйэтин миэстэтин оннун булунан, идэ баһылаан, атаҕар туран киһи киэнэ килбиэннээҕэ буоларыгар тиэрдэр диэн, онтон 24 кэннэ бу эдэр дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ оҕо түһэн кэлэр, ол иһин бу эргиир быһыытынан, үгэс эргииринэн бу программабыт итин учула эттэххэ вечный механизм диэни биһиги тон үгэс эргиирин оннук айаннаан, хааман иһиэхтээх программа диэммит инник аттаан толмаан таһардыбыт. Сөп Геннадий, сүрдэ сүрдүк кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабыт бүгүн хасадыгал жытаабыккар. Алгы күн доҕоттор бу.